Allah gi makhluk athoiba ho insan mioiba nungaiba pumnamakpu manghanba ngamba sibabu toina ningsingune sibabu toina ningsingune awa nungaida ningsinglabadi komba nungaiva fanganiko nungairingaida ningsinglabadi nungaiba pumnamak mangani nungairingaida ningsinglabadi nokningba pumnamak mangani ko Allah gi makhluk athoiba ho insan mioiba nungaiba pumnamakpu manghanba ngamba sibabu toina ningsingune sibabu toina ningsingune ho insan mioiba sibabu toina ningsingune mahakti minungsi khangdabani ko mahakna jalim sing afaubasingi mangagfauba thudegi afauba ningthaurel singina makhwang fauba thudei maldar singi asakaya ut ol hanbani ut pu ol hanbani ko ho insan mioiba sibabu toina ningsingune sibabu toina ningsingune mahakpu kananasu thingba ngamloi mahakpu kananasu thatpa ngamloi ho insan mioiba kabarna nitigi laurido he adam gi macha mashu sing nakhoina aibu kaurido ho insan mioiba kabarna nitigi laurido he adam gi macha mashu sing nakhoina aibu kaurido aidi naitomgi yumni ko til kangi yumni haksang kayatpu tongana tahanba yumni michik mirau khol tadaba yumni ho insan mioiba sibabu toina ningsingune sibabu toina ningsingune shakhang naba laitaba yumni kiningai oiba yumni shakhang naba laitaba yumni kiningai oi va yum
haltilsingi yumni yamna sinba yumni Hoi insan mi oi ba kabar toi na ning singune Hoi insan mi oi ba kabar bu toi na ning singune Mahakna kana bushu ijat tauroi ka fan phi bu machet machet tahan gani Ipum namak chup khi gani ko Shadong pum namak shakhini ko Hak chang bu patha pum thahan gani Hak chang bu patha pum thahan gani Allah gi makhluk athoi ba Hoi insan mi oi ba Nungai ba pum namak pu mang han bangam ba Shiva bu toi na ning singune Shiva bu toi na ning singune